Greetings from Kingston, Jamaica. My name is Joanne Richards Goff, and I am a cultural advocate and a champion, an ambassador for the Jamaican language, and an advocate for bilingual worship in Jamaica and among Jamaicans. Now, I had promised that starting today, November 1, 2019, and ending on December 10 of this year, so that's 40 days, that I will be reading one passage each day from the Jamaican New Testament. And this is actually in honor of one of our greatest language advocates, who is now of blessed memory, the Honorable Louise Bennett Coverley, who wrote a lot of songs and wrote a lot of, well, I don't know if she wrote a lot of songs, but she definitely wrote a lot of poems, and she championed the cause of the use of the Jamaican language. So, in honor of her, this year would have been her 100th birthday. So, in honor of her, I will be reading from the Jamaican New Testament each day for the next 40 days. Also today, I heard, I haven't found the petition yet so I can sign it, but I heard that there's a petition launched to make the Jamaican language official. Make Jamaican official. Just do it, right? So I welcome Melvin and Kimberly, who are my first guests tonight. And very interestingly, neither of you are Jamaican. But here you are helping to champion the cause, so yay. Okay. So today mi a go read from Paul letter to the Ephesians dem, chapter 1. Mi a Paul. God pick mi fi be one a Jesus Christ apostle, cause a dat him did want. Mi a write da letter ya to all a God people weh deh inna Ephesus and weh really trust inna Jesus. Mi a pray seh Father God and wi Lord Jesus Christ wi show unu love, even though wi nuh deserve it, and gi unu peace inna unu heart. Wi praise God. Him a di God and Father fi wi Lord Jesus Christ. Cause wi and Christ Jesus a one, Father God mek wi spirit happy and mek wi can tek part inna everything good weh come from heaven. From way back when, before God mek di world, him pick wi and mek wi and Jesus one. Him pick wi so dat wi can live clean and nuh have nothing bad inna wi life fi keep wi weh from him. Seka how him love wi, him mek up him mind from way back when seh him woulda tek wi fi him pickney dem, seka wah Jesus Christ woulda do. A dat him did want, and it mek him happy. Him do all dem supm ya so dat wi woulda praise him fi how him good and kind to wi. And him show wi how him good and kind to wi when him send Jesus to wi. Jesus gi up him life pon di cross, and fi him blood mek one way fi free wi and pardon wi from wi sin dem. A true God good and kind mek dem supm ya can happen. And him did really good and kind to wi. Good and kind cyaan done. Pon top a dat, him mek wi wise and can understand everything. And cause God did want wi fi know him, fi know, him tell wi all a him plan dem weh nobody never know bout. From di start, him did mek up him mind fi use Jesus fi do all a di sitten dem weh him plan. When God mek up him mind seh di time right, him wi mek Jesus rule and have power over everybody and over all a di sitten dem weh inna heaven and weh deh pon di earth. God mek everything happen just like how him plan dem fi happen. And from way back when, him pick wi fi be him people, seka Jesus and weh him woulda do. Him pick wi so dat wi, weh a did di first one dem fi trust inna Christ Jesus, woulda cause people fi praise God when dem see how him big and powerful. And when unu did hear God word, di true message weh save unu, when unu believe inna Christ Jesus, God gi unu him Holy Spirit weh him did promise fi show seh unu a fi him. Di Holy Spirit a only part a all a weh God promise fi gi wi. Wi wi get di other sitten dem when him done free all a him people dem. Him do it da way deh so dat people woulda praise him when dem see how him big and powerful inna every way. So now, seka all a dem sitten yah, from di first time mi hear seh unu trust inna di Lord Jesus and dat unu love God people, mi nuh stop gi thanks fi unu when mi a pray. Mi pray seh di God fi wi Lord Jesus, di Father weh big and powerful inna every way, wi cause unu fi wise and understand everything, so dat unu can know him better. Mi pray seh God wi open unu mind so unu can understand di sitten dem weh him call wi fi tek part inna. And mi pray seh unu wi understand seh di sitten dem weh God promise fi gi him people dem big and nuff. Pon top a dat, mi pray seh unu wi understand seh nothing cyaan match fi him power weh a work fi di people weh trust inna him. Da power deh a di same strong strong power weh him use mek Jesus come back alive and gi him di top a top position side a him inna heaven. From him high position, which part him siddung inna heaven, Christ Jesus rule over every spirit weh have power fi rule inna dem time yah and inna di world weh a come. God put everything under Christ Jesus foot and gi him power over everything. And God mek him di leader fi di church. Now, di church a Jesus body. Jesus gi di church life, and a him gi everything, everywhere, life. A God word dis. Thank God. And we had welcomed Queen Myla and Rita. Good for you to have joined us. The next thing I'm going to do is to read the petition. As soon as I find out where the petition is so that we can sign it, I will be posting that. But here is the petition. I am going to read it first. First, mi a go read it inna di Jamaican language, and then mi a go read it inna English. Due to how Jamaican a di one language weh bring every Jamaican together, and due to how di Jamaican language a one sign fi show seh di Jamaican people dem inna Britain, Canada, America, and other else place a one and can show seh dem a Jamaican. And due to how di Jamaican language big pon di world stage, inna di literature and di music weh come outta di rest a di world. And due to how di country a celebrate di 100 birthday a di Honourable Louise Bennett Coverley, who a did one a di biggest champion fi di Jamaican language. And due to how all over di world dem a celebrate dis year as di international year fi language weh talk which part dem originate, something weh di United Nations General Assembly declare. And due to how people weh chat Jamaican and who cyaan chat English supposing fi have di said right fi get all a di service dem from di Jamaican state weh people weh only chat English get. Wi a call pon di government and di parliament a Jamaica fi tek all a di action dem weh dem need fi tek fi mek Jamaican one official language side a English. Make Jamaican an official language alongside English. Whereas all Jamaicans are united by one common language, Jamaican. And whereas The Jamaican language is a marker of unity and identity in Jamaican diaspora communities in Britain, Canada, the USA, and elsewhere. And whereas the Jamaican language has a strong global presence in world literature and music, and whereas, as part of Miss Lou 100, the country is celebrating the 100th anniversary of the birth of the Honorable Louise Bennett Coverley, one of the biggest champions of the Jamaican language. And whereas the world is celebrating the International Year of Indigenous Languages, as declared by the General Assembly of the United Nations, and whereas speakers of Jamaican who do not also speak English should be given the same access to all the services of the Jamaican state as those who speak only English, we call on the government and parliament of Jamaica to take all the steps necessary to grant official status to Jamaican alongside English. I am Joanne Richards Goff, cultural advocate and champion of bilingualism in Jamaica. God bless unu. Walk good. See unu tomorrow.